Сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар, мұғалімдер, оқырмандар. Осы видеоны көріп отырғандарыңыз үшін өте қуаныштымын. Кеше ғана мектеп бітіріп, курс ашып алатындардың саны көбейген себепті сапасы жоқ дүниелердің көбейіп кеткендігі баршаңызға белгілі. Және ең өкініштісі, көптеген оқушылар сондай сапасыз курстардың маркетингінің құрбаны болып жүр. Сіз де олардың қатарынан болғыңыз келмесе, onda kanday da bir kursa jazılar aldın, ol kursun özünün avtoritetine yemez, sol kursta bilim beretin, muğalimnin özünün tikeli tajiribesine karap, sonu zerttep, onağanın kiyin gana jazılığa kenes berim. Men Ерік Ахметов 2013 yıldan beri matematikadan ОБТ-ға оқушылар дайындап келем. Осы уақытқа дейін 12.000-нан астам оқушы өз білімін жетілдіріп, грант иегері атанды. Sen de solardın qatarında boğun gelse, menin 9 yıllık tajiribemnin neticesinde özümnün jazıp şıkkan avtorluk kursundı ötüp, öz biliminde joğarı dengeyge jetkizuge kenes berim. Bu kursta tengsizdikter, tizbekter, progressiya, trigonometriya, logaritm, tuğundı, alğaşkı funksiya, mesele esepter, analitikalık geometriya, планиметрия, стереометрия және де жаңартылған бағдарлама бойынша қосылған комбинаторика, ықтималдықтар теориясы, дифференциал теңдеулер, функцияның шегі және комплекс сандар деген тақырыптарды, яғни осындай үлкен тарауларды қамтитын боламыз. Жалпы видео сабақтардың саны 120-дан астам. Сіз үй жұмысын орындап, 50%-ын дұрыс шығарған кезде ғана келесі сабаққа достып ашатын боласыз. Барлық жұмысының саны 3000-ға жуық. Бұл курс тек оқушыларға ғана емес, мұғалімдерге де пайдалы болмақ. Егер сіз жас маман болсаңыз, 9-10, 11-ші сыныптарға сабақ бергіңіз келсе, немесе квалтесттен жоғары балл жинағыңыз келсе, бұл курстың сізге берері өте көп. Сол себепті уақыт созбастан, дәл қазір курсқа тіркелуге кеңес берем. Ең алғашқы сабақ тегін. Мен сізді өз курсымда күтемін.